website, ydych chi newydd perfformio mewn canadledd i'r wasg ar gyfer I'm going to perform. A mae'r un peth i menywod yn cyfrifoldwyd, so mae'r un nes collaborator a just dangos bod menywod cryf i gael. Chi'n gobeithio cario ymlaen o'r bardderaeth yma, felly perfformio mewn digwyddiadau eraill? Ie, 100%, bydde fe'n awesome i wneud mwy. Cerddoriaeth chi gael ei ddefnyddio ar fideo tîm y merched yna, a rhywbeth wneud yn eithaf da, beth ydych yn ateb chi ar fideo hwnna? Oedd e'n really emotional, to be honest. Os dad fi llefan, achos mae fe, o'n i arfer coach o merched yn ymwneud rôd, a mae dad fi dal yn synathu llefan, a dda bach yn emotional, and yeah, awesome. Diolch.